Waangalizi watukufu wahe shabakati internet ya Tosa na salam hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ivumao harumwa yentsi yahatru. Bo nyontsi mdjoka uridunga nanyi mridungao harumwa eze habari zahatru za Komori, Tosa na salam hodju yahanyu. Yistahiki ye ma infirmier wahe ntsi yahatru ke ngwa hodjuma uhudumlwa harumwa inu yambwao information intensive, e namna ya lazimu wadje wadjipange harumwa ze réanimation. Tsi nyangu ya ukaya ye ma infirmier wahe ntsi yahatru raha o windji wahao kwadja hudumlwa namna yahe ze réanimation, na zinu ilazimu ike apvaha ye sirikali ike ngwao harumwa o muhima unu hauka karitsi wa ukaya rido shemeleziza uzade ya uka raha karitsina hata kandzima pvanu ike apvo ibambo yoha. Lakini nge ilazimu wo rike harumwa wo ushindzi uwo, tsi bahi ridjihudumu namna ya ukaya ndjema, ya uka e wakati ele kafa lidjo urirema, ye ngasina ye ma infirmier ikao ngwao wadjipanga, ngwao na etahasus yaheze nau za réanimation. Yao masuala mengoni mwe masuala ikayao ikao lazimu ike e sirikali nana ye comité scientifique wake djuma apvaha uripvenulia eze hazi zahe eze formation intensive zastahiki ike ema infirmier wahatru wake djuma udjipanga ili walindiye haukaya karina udjuwa rido hamba ukaya pvanu riyepve hauka le suala linu hama ngalendesiwao ni ya Rabbana, karitsi hama ngalendesiwao ni ya Rabbana, naye karina udjuwa udjitowa harumwa ye dunia. Besha ya ukaya Mohamed Said Abdallah Mshangama hawahi hatia balbala hosoni mwa baadhwi ya maraiya ikayao ye maarifa yahao yo mashashi na hukaya ngasi harumwa wakati wa fadhaya sha, kamdru ndo handza ngizo wadhwihi ya baadhwi ya maraiya wa Komori wastaarabu. Wao ndo wadjo ushinda walewe eze pakika yao Mohamed Said Abdallah Mshangama hakandza yakusudiye hosoni mwa izo yatekeleza o usiku wa djana tarehi 15 yaho mwezi wa avrili rilo nuwo unu. Mdru haelewa ya ukaya, besha ya ukaya, le bangwe la Facebook ngali relesa wandru wendji, lakini ze kalima za Mohamed Said Abdallah Mshangama zitsaha zipvenuwe, zidadidishe namna ya ukaya e sirikali wadjipange haundo. Ngaridjo ukaya yo foti nkuu ikao haka haitekeleza hapvo yakaya Mohamed Said Abdallah Mshangama, woyi mdru ikayao ngena maarifa ya djudju, dhwamana nkuu yazirenga harumwa yentsi, yapvo ilazimu yashinde yadoki yasiza ila namna yahe maraiya wahe ntsi yahatru, e namna yahe maarifa yahao, ne namna ya uyelewa. Yo nde mana yashinda, randzi djana hudja lelo, Mohamed Said Abdallah Mshangama, ngupvenuo ya ukaya yeye kadjaonesa le kalima la uka ngapvo ka iparihani hao harumwa ye lapitali ya Mde. Izo hazipvenua mara za uwaza, lakini ye mafahimu yaho wa Komori, yo tsi ma, ye maarifa, yo tsi madzima. Lakini ngaridjo hamba ukaya Mohamed Said Abdallah Mshangama, besha ukaya kadjashinda yatsaha samaha hosoni mwa izo yatekeleza he balbala ya wahiya ndjia, lakini o upvenufu waheze kalima zahahe, nge lazimu wo nde mustaarabu nde wa umwelewa, ni wa maarifa ya djudju nde wa umwelewa ya uka kadjatsaha yatiye balbala. Lakini nge ilazimu wo Mohamed Said Abdallah Mshangama yake wadhwihi ili ritowe ze nkunzi hauka yetsi mdru ya lazimu yatuhumlwa na ndrongo mbi sha ndo kinyume ha lazimu yatilwa harumwa le bamba lahe madhwamana wahe yontsi ili warihifadhwi, wahifadhwi ye maraiya. Izo ndizo sisi rielewao, ngarielewao ya ukaya yeye binafsi ngudjofanya haini namna yontsi pia yatsitilwa baala hauka yetsi mdru yastahiki yatilwa baala. Harumwa mva mdru wa djina ngaridjo honesa ya ukaya ngapvo le twaramu kuu lilio baina yahe le kafa dziro la pepvo wahe Kenneth waka warema entsi hatru ridjuwao ndo ya ukaya ye cargo yanguha harumwa les Émirats Arabes Unis, ilo djenda hawani lapvahiza taka yatsuka ntsashi yawaswili pvanu ntsi dju haudja idje isaidiye owakomori waremwa no upepvo wahe Kenneth. Rizamba ndro, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, yauka sisi eka ngapvo watrangazadji waona ye swarafa yahe enamna ye taka iyo yahanyisiwa, ngwadjo udjua uzitekeleza, sha shabakati li internet ya ngudjitowo opvo hari yapvo yaukaya yetsi mdzima miongoni mwo wandru ikao waono ye swarafa yahe taka yahe ndege yanguha aux Émirats Arabes Unis yahadja idje isaidiye wakomori. Oudu wo nguwo yapvo hata na pvaha. Oudu nguwo yapvo hata na pvaha ukaya emadhwamana wahe sirikali ngasina takriban mezi miraru shabakati li internet ya ngaritsungo uhanka. Ka uhusu ye gestion, bimaana nde swarafa yahe taka iyo enamna yaarumliwa. Karidja parisa upvenufu hata na pvaha uhusu enamna ye swarafa inu yapvira. Hudjana apvaha, pvwadja msaada wa yindji ya conteneur mfukare zabaliya shahula, hali kadhalika zanguha harumwa entsi ya Rusi. Hata na pvaha ngasina takribani mfumo, etaka iyo ngiyo harumwa magaze. Almuhimu, ngiyo harumwa ejukumu wahe waziri wahe ankiba yahe ntsi yahatru, mkalimani wahe sirikali. Yapvo ngari aminiyo yauka ngaridjo uhundra maelezo ye swarafa yahe etaka inu, opvahanu idjo kahendelea, ili riparise wadjau ezapvira, enamna zapvira, nenamna zaswarifulwa. Hauka hata na pvaha kapvatsi wewu. Ngapvo udu wahe namna zaswarifulwa. Sisi shahatru ndo uka pvanu ripvenue ezafanyishiha ndro, nezafanyishiha nayi. Ngaridjuwao ndro hali kadhalika yaukaya ye Émirats Arabes Unis, tsi ndo uka djana avion yakabala taka bahi, sha wadjau, wadjana, upande wahe Croissant Rouge ya Émirats Arabes Unis, idjana msaada pvanda mwana wa mali tso ntsashi. Wakahudja udje usaidiye harumwa wo msomo. Ze likoli zadhuriha, zilekeziwa zike likoli ndjema. Ngaridjuwa uka likoli nane, établissement nane hunu Ngazidja, na ndraru harumwa lesiwa la Ndzuwani. Eze hazi izo pvwaisa pvahundriha entreprise nkuu zaisa ifanyishihao. Muhimu nde Ikoni Djabali. Nde collège ya Ikoni Djabali ikao riwono mahadisi ya mudiru yaminishiwa ele likoli iyo, hamba makalima yapviri harumwa ze ntsihu ralanizo hudja, makalima ikao ngashangazao. Ngashangazao pvo ridjuwao yaukaya ye Croissant Rouge ya Imarati, wao wadjana mali 100% yahe ya rama irumishihao harumwa ze établissement nane zilio hunu Ngazidja, ne ze ndraru zahe lesiwa la Ndzuwani, 100% mafunvu djana harumwa djana, wo ndo msaada wanguha harumwa ye Croissant Rouge ya Imarati. Namnadje ye directeur wahe e collège ya Ikoni yasubuti yaheya harumwa le bangwe la Facebook, yambao yauka haundru salle de classe sita. Nguuso, na ngudjo kaufanya. Ngudjo kaufanya hindri, bo directeur? Ewe nde ufanyo hau ye Croissant Rouge ya Imarati nde ifanyao? Narike wadhwihi. Narike wadhwihi ritsambilane ndrabo. Ikoni kwatsina mtsango harumwa ye hazi ifanyishihao, yaisa yafanyishiha ifanyishihao harumwa ye collège. Ikoni kwa robo hau thumuni harumwa ye hazi iyo, ngamambo ye hazi ifanyishihao yapvo. Yo 100% des dons yatolwa ne Croissant Rouge ya Imarati. Eka Ikoni waparo towa mapesa, wanika ye directeur ha faida ya projet ya udjalekeza, ya ora haka hadjarumishiha. She irumishihao apvaha pvwarengwa entreprise yanikiwa ya shikomori, yaisa yanikiwa ze mali. Wao ndo wafanya we hazi iyo ya salle de classe sita, zi occupé wao pia, itrilwao randzi ye ziri, randzi ze tableau banc, randzi ze équipement zahe direction, kapvatsi mba hindru, hata mikoba yaho wanazioni. He namna iyo, harumwa ze établissement nane za hunu Ngazidja, ngazifanyiwao ne Imarati, harumwa e Croissant Rouge ya Imarati. Yapvo rikahandza ri réajuster, rilekeze collège ya Ikoni ya Hamba, ini udjoka haishiya. Hawo washashi waishiya. Sha nyi wendji mdjoka huishiya harumwa ishabakati la internet ya. Ne zihabari zahatru za Komori zinu. Ketsubidi wadjwambilwa ndrabo. Izo sirikali wadjoka wafanya nge lazimu wambwa wafanya. Ye Bambao kwadjatowa hata mba hindru yapvo harumwa e collège yahawo. Harumwa ezifanyishihao apvaha Mzambondo. Eka ngapvo maelezo yalo kinyume na zinu nambao, ye dhwamana jimla wahe établissement iyo ngena nafasi ya udjadji yadjeleze, eka izo nahamba, yaheze mali, yaniki, zini, ba kakadjanikiwa mali. E yanikiwa mali nde établissement, ani nde entreprise ifanyao eze hazi. Kapvatsi mba msaada itsoka uyontsi pia yahe Bambao ya Mbwani, hau ye Bambao ya hari, hau ye Bambao ya dju, uhusu ye hazi iyo. Raha, ndjamba uka kapvatsi wandru, makadre wa Ikoni hau wa Bambao, waparo cotiser mapesa wasaidia, ha faida ya ukaya. Hau ndjamba uka kapvatsi wandru walo Farantsa, wana wa Ikoni, wakana fikira hau walo na fikira watsahao wadje wasaidie. She zifanyishihao apvaha 100% don yahe ntsi ya Imarati, yahe Croissant Rouge ya Imarati. Harumwa le suala ilo ngasi wadhwihi. Uhusu enamna mndru yahisiyo omdji wa ezi Moroni. Ne ntsi kamili. Wunu ndo wakati ikao mndru nguhisi ya ukaya baraka yahatru, kalu, muswiba, kweli riremwa. Kweli Wakomori waremwa. Kweli ye keneti inu, linu baya dziro, larema yentsi. Hauka, apvasa ndo mndru yatanabahiyo ze ndjema zaho wana wa Komori walio harumwa ye ula Farantsani. Enamna ye kapitali yahatru yahafa, mndru nguhisi ukaya ye ankiba ngiyo pvontsi, ye mapesa katsuzunguliya. Randzi ze MoneyGram zibaya, randzi ze Western katsudisa, randzi ze Ria ngazitapalao. Mndru nguhisi ya ukaya Wakomori wandiso tanabahi wo udziro wa maesha. Uremao yentsi, udjoka urema yentsi. Bimaana ye impact yaho msaada mnene wahe maesha ya usiku yaho Wakomori. Uhisa Wakomori wahisa wandiso rambuwa. Wahisa wandiso rambuwa. Omsaada pvanda mwana wa haina usiku, wahe maesha ya haina usiku, yahe Mkomori uliyo Ulaya yako uhutsanga harumwa ze famiyi zahahe ziliyo hunu masiwani. Iyo nde mbayo ndiya utsoka zapvo miyomo dju. Ridjuwa ondoka ya mafunvu 40, 50 harumwa djana ya malaho ya Shikomori, mahususu la hunu Ngazidja. E malaho yao, hukaza nyungu pvo dziho, mpaka wende MoneyGram, mpaka wende Ria, mpaka wende Western. Yao malaho mendji, ngamzambo ndro, hunu Ngazidja, harumwa mafunvu 40 hwenda 50 harumwa djana yahe malaho ya Shikomori hunu Ngazidja. Eka ngwalao mba hindru harumwa usiku, nge lazimuo yo huka, yo ulawa ho msaada waho Wakomori wangu hawo Ulaya. Eka ngasina 15000 fonctionnaires. 15000 fonctionnaires. Engasi wangapvi hunu Komori? E 15000 fonctionnaires iyo, wandru 15000 wafanya hazi. Wangu wasaidiao malaho manga? Eka ngasina 400000 personnes yahe diaspora yahatru. Kadjamba uka e diaspora yahatru yontsi pia yo na baraka. Hauka, tsimanyisizani. Tsimanyisizani harumwa e shabakati la internet ya inu randzi hale. Tsimwambiani ya uka, ngapvo e diaspora ya baraka, ngapvo e marura na mvinyo manga. Harumwa wandru 400000 walio harumwa ye Ulaya Farantsani. Karidjamba wo 400000 wo tsuangalia ze famiyi zahao hunu. Sha naritsoamba ukaya, ye 200, wo hangaliya ze famiyi zahawo hunu. Hauka emndru ulo na mbaba hahe hunu, hau ulo na mdzadze hahe hunu, hau ulo na mwanamshe hahe hunu, ulo hula uhundro 1000 harumwa mwezi, hau 50,000 harumwa mwezi. Hazili ye 50,000 izo harumwa mwezi hadiwaza mbaba hahe hunu, na mdzadze hahe hunu, na mwanamshe hahe hunu, wo tsi hamba wo mndru yarura na mvinyo manga. Uwo mndru yarura na mvinyo manga. Halafu apvaha, ila diaspora ya baraka yahatru iyo, yaho wandru 200,000, wendza baraka. Wako ulipvwa ze riali 50,000 zahawo, hau ye 30,000 zahawo. Harumwa waziswarifu hata wasaza riali 5,000, hau riali 2,000, wazipvesheya mdzadze hawo hunu, hau mbaba hawo hunu, hau mwanamshe hawo hunu harumwa mwezi. Awo diaspora ya baraka. Basi, apvasa ndo wanashe hawo wawo, apvasa ndo wababa hawo wawo, apvasa ndo wadzadze hawo wawo watanabahiyo ye impact yaho msaada pvanda mwana muhu wahe mkomori uliyo Ulaya. Upvenu hana haini mndru utsi daba nguono ye namna wakomori wazunguliyao apvaha muzindoni, ne namna wazunguliyao harumwa ye magari. Nguhisi ya ukaya, hakika ngapvo udziro. Be sha karidja confiné waratrilwao malahoni. Sha mndru nguhisi uka ze tabu ngizo ha windji apvaha, ngazidjoka uka ha windji e makati yadjao. Iyo nde mana randiso shemelezi za ye sirikali ya uka e shahadja msaada shaho wakomori, e shahadja msaada shaho wakomori uhusu le kafa lahe Kenneth, shadja shaswarifulwa nayi shenda magendoni, zitsitsopvira yapvo bahi kapvo zipviri. E shidjo kahudja ne shahadja na wake upvenufu bo sirikali. Hauka ye mihima kayitsi mangu kayina kauka mangu. Izo ndizo rambao, rambao ya ukaya pvanu shabakati la internet nge pvwadzima yene sirikali. Za ufanyiliya wakomori. Sha shabakati la internet ya harumwa zembi zahe sirikali za urenda nayi o wakomori. Ngari shahidi zizao na usisindriya. Eni udjo kahamba ukaya pvanu shabakati la internet ya ngenda yena ye sirikali. Twabwan, twabwan, twabwan. Na kasisi. Iyo nde mana rieshelezi zao haini wakati. Iyo nde mana rilo pvanu haini wakati. Risaidiye le djumbiso lahe le bundo lahe yontsi. Kapvatsi namna ikatsi ndiyo, ndo si usaidiya le djumbiso lahe yontsi. Heni dhwamana ulo na fikira ndjema za usaidiya yentsi, ngasi sinaye. Ramba ndro, ramba ndro, heni ulo na fikira ndjema, uliyo manga, ulo hule, hau ulo karibu, wandza uyasaidiye, ili owarumao lelo riwambiye, nandzihe harumwa e shabakati la internet ya, napare harumwa e shabakati la internet ya, harumwa e 336 36 88, harumwa e 336 36 88. Iyo nde numéro ya upveha haini information mndru yatsahao ya ipvehe. Eka ngohisi ya ukaya, mbese shabakati la internet ya, ze ndrongoo nguzambo nayi. Hau katsu zambe namna wewe wadjo handza uzambe. Ndrongoo zidzima basi. Karina udjwa uhima pvanu rudo safihi sirikali. Ndapvo nono yalo na mana. Mana utsoenda wade ya daba lulo imo indi. E mana ude ya ono ndapvo ule, nono yalo na mana. tafsiri, ndo hongoza, ndo urekebesha, ndo uhusuya, ndo utsanga fikira. Yo ndo ilo na maana. Izo ndizo sisi relewao. Yapvo ngari amhisi ya ukaya des milliers ya Wakomori, unu mwaha wa nusu wa kamili, watsaha wandjiye harumwa ye profil ya shabakati la internet ya he profil ya kwatsudjuwa wandjiya, hauka ntsina idadi, ngamina idadi mahususu ya he Facebook. Ye 5000 amis yo itimu ngasina mwaha wa nusu tsizililiwa. Ntsiendjeze mwandzani tsena. Sha tsimbuliyani page, tsimbuliyani page yandzihwa Shabakat al Internetia. Ili baishe nganyi zihwi na zihwi na zihwi na milioni na milioni ngamdjo udja undjiya harumwa ye page iyo. Yabaliya ye unwani Shabakat al Internetia. Donc, nyi wanama wandzani, mwandzo mdjiye mwishiye zi habari zahe Shabakati la Internet. Tsi kayiri eka mdjiya harumwa ye page, mwi aime, hau mwi abonné, ili mdona zi habari zahe Shabakati la Komori. Dala ya upveha invitation, invitation maha na maha, mwaha wa tsobe ya invitation. Ntsina nafasi ya urecevoir mndru harumwa ye profil. Yo nde mana nimtarajiao nyi Wakomori. Zi hazi za matangazo zinu hazi za parti, hazi za conseil, zinu hazi za information. Ndjaparo haraya critique. Sha mimi ngamwandzo